Сёння мы вырашылі паразмаўляць пра беларускую гісторыю, і нагода для гэтага, я так думаю, што чарговая кампанія расійскіх СМІ супраць беларускай мовы і гісторыі. За апошні час выйшла некалькі артыкулаў на абсалютна розных выданняў, як на не асабліва-то ліберальнай Ленце.ру, так і на выданнях, якія ў прынцыпе ўвесь час лічыліся ліберальнымі, у тым ліку і на ўплывовым «Камерсанце». І ў гэтых артыкулах, напрыклад, Вялікае Княства Літоўскае абвяшчаецца часткай польскіх земляў, на беларускую сістэму адукацыі, гістарычнай адукацыі, школьную сістэму навешваецца цэтлік русафобскай. І вельмі цікава, што ж нам, патрыётам Беларусі, на гэта, рускім, адказваць, як нам тлумачыць, што ўсё ж таки у нас сваё гледзішча на гісторыю і ў прынцыпе на тое, якая мусіць быць адукацыя. Каб пагаварыць пра гэта, мы запрасілі рэпетытара па гісторыі Беларусі і дырэктара адукацыйнага цэнтра «Фабрыка ведаў» Александра Луцевича. Прывітанне, Александр. Прывітанне. Александр, чыталі вы гэтыя артыкулы? Я так са сцвярджальнай інтанацыяй, але, ну, гэта Читал, пытанне. читал, так? Читал, да. Так, вось нам. Пришлось себя заставить прочитать Ясно. так, для общего развития. Вось нам якраз раздрукавалі гэты Мгм. артыкул з «Аганька» і «Камерсанта». Вось я не ведаю, ці Ну, ён давайте. спатрэбіцца. Да, ну, няхай будзе. Да. Няхай будзе. Якое ўражанне у вас яны пакінулі? Ці сапраўды вот вы думаеце, пагодзіцеся са мной, да, што гэта нейкая кампанія, ці ўсё ж таки гэта нейкі абсалютна выпадковы выпад нейкага прыватнага імперца, да, які знайшоў дзяўчыну, якая вось расказала так пра беларускую сістэму адукацыі? Я могу смотреть, следить за СМИ, там периодически получаются именно такие выпады абсолютно по разным темам. И абы за что-то зацепиться всегда было. То есть кто-то у нас скажет, там улицы, шильды переименовывать на белорусские, уже выходят там статьи, что русофобия процветает. Там, если там прошлый министр образования говорил, что необходимо там перевести какие-то предметы, географию, например, там вернуть на белорусский язык, то тоже русофобия процветает. Ну, то есть абы повод, это что-то как серьезно рассматривать с точки зрения, что прям вот это вот выпад конкретно, целенаправленно. Нет, то есть обычно зацепки, и там это поощряется сейчас. Цікава. І я так думаю, што асобныя выпады могуць у прынцыпе скласціся ў нейкую сістэмную, я не ведаю, кампанію, да? Как работает же пропаганда? То есть это, думаю, всем, в общем-то, известно. То есть ты просто постоянно капаешь, капаешь, капаешь одно и то же человеку на подсознание, который не обладает критическим мышлением. Ему это накапывает, и, в общем-то, он дальше это транслирует сам. И он даже считает, что это его мысли, хотя это вложено ему. Это как один из элементов, конечно же. Давайте вось паглядзім на гэты артыкул, надрукаваны. Ён пачынаецца з таго, што Беларусь, ну, дакладней, Беларусія, як яны пішуць, да, нанова стварае сваю нацыянальную гісторыю, і Расіі у ёй нашмат менш надаецца увагі, чым Вялікаму Княству Літоўскаму. Гэта ўжо само па сабе з'яўляецца нейкай нагодай для таго, каб расіяне насцярожыліся, ну, прынамсі так падаецца. Але, на маю думку, няма нічога дрэннага ў гэтым. Ну, Вялікае Княства Літоўскае — гэта частка нашай гісторыі. Ты знаете, просто вот приходится как бы всерьез бред обсуждать, честно говоря. Вот у меня такое ощущение. Вот тебе нужно это обсуждать, но ты это понимаешь, что это как вот наброс, сейчас модно говорить, так вот такой вот наброс, но тебе надо как историку, как некому члену сообщества гражданского Беларуси, надо на это отвечать. Но с другой стороны, ты понимаешь, что, ну, вот просто накидали, накидали. Ну вось глядзіце, у іх канцэпцыі свету Вялікае Княства Літоўскае — гэта польская дзяржава. Вось што мы можам адказаць на гэта? Да? Ну да, Великое княжество Литовское Литовское и это польское. Польша, да, Ну, то есть тут очень логично. Просто так і написано. Получается. Доўгі Да, час Беларусь была часткай польскіх земляў наўпрост ці ў складзе ВКЛ. Павел, знаешь, а вообще сразу же, вот ты говоришь, как здесь написано в оригинале «Белоруссия», то меня уже сразу, я когда прочитал, понял, что нормальная белорусская школьница сразу бы сделала бы замечание и сказала бы: во-первых, у нас страна называется Республика Беларусь. И я вот хочу вообще начать с того, что а была ли школьница? Мгм. Вот, была ли школьница, потому что под псевдонимом там что-то придумано. Ну, бог с ним, ладно, Да, с імя этим. яе не называется Да. сапраўднае. По сути вопроса, конечно, Великое княжество Литовское. Господи, как это можно назвать Польшей? Ну, есть жанры альтернативной истории, так люди иногда развлекаются, что-то придумывают, но если только так, где там, ну, можно притянуть за уши, что там по Кревской унии у нас было подписано, что объединяются ВКЛ и Польша. Но мы знаем, что это не было реализовано, это был такой тактический ход, в общем-то. Ягайло, потом пришел Витовт, и, в общем-то, Витовт отстоял независимость, то есть фактически этого не случилось. Да, была персональная уния, но, господи, персональных уний тогда было. Там один монарх мог несколькими государствами владеть, и тот же там в Венгрии был король одновременно, тоже из Ягеллонов был в Польше. Вот, то есть это другие, в общем-то, времена, получается, это не показатель никакой, то есть государства при этом абсолютно независимые были. И до Люблинской унии, да, какие-то союзы были, но если у нас сегодня есть союзы с Россией, подписаны тоже союзное государство, что это мы можем теперь утверждать, что Беларусь — это Россия? Ведь такая же аналогия. Это просто союзнические отношения. Как тут можно еще приписать, честно? Вельмі цікавая паралель, да, вось тут захацелася адразу пагаварыць пра беларускіх акадэмікаў, якія на падставе таго, што Тадэуш Касцюшка адстаиваў канстытуцыю 1771 года, гэта адна з падстаў, дзе 91. Ці 91, да, дзе Рэч Паспалітая называлася польскай, да, не там абодвух земляў, да. Вось яны кажуць, што вось ён прапольскі дзеяч, але вось паралель такая, як Рэч Паспалітая — гэта двух земляў саюз, да, і нельга тады сказаць, што гэта Польша там, ці гэта Беларусь, ці гэта Вялікае Княства Літоўскае. Так і саюз Беларусі з Расіяй — гэта саюз двух там дзяржаў, і таксама нельга сказаць, што Расія ператварылася ў Беларусь у гэтым саюзе ці Беларусь ператварылася ў Расію. На мою думку, вельмі класны довод, вот трэба запомніць его. Да, на самом деле, ведь это ж то же самое все, только просто вектор другой. Да, ведь мы не должны отрицать, что была полонизация, особенно 17-18 век, это было. Здесь русификация. Но кто нас обвиняет в том, что мы условно Польша была? Те, кто нас делает Россией. Да, в общем-то, то есть это как, если вспомним тутейших, Янки Купалы, как там был заходний профессор, да, усходний профессор, в общем. Беларусь разрываецца паміж двума палюсамі магме, што гаворка ідзе пра Радзівілаў, пра Сапегаў, да, вось іх біяграфіі мы сапраўды вывучаем, зато пералічаныя тыя, каго мы не вывучаем: Бельскія, Глінскія, там еще Хаванскія, ну Мгм. і не кажучы уже пра Мсціслаўскіх, Бабічавых, Пронскіх і гэтак далее. І я тут згодны пагадзіцца, так, мы не вывучаем Мсціслаўскіх, Бабічавых і Пронскіх, Зачем? зато вывучаем Радзівілаў, Сапегаў. Что вот тут можно адказаць? Зачем? Зачем нам их Ну, изучать? типа яны тут былі. Были просто, окей, так много кого здесь было. Кого мы изучаем? Что такое, в общем-то, история, тем более школьный курс. Да, ведь разница школьный, университетский курс, вот она еще с точки зрения, если мы допустим, что была школьница, вот, и она сейчас в МГУ учится, то все-таки это уже университет, и там какие-то большие знания. Школьный курс — это все, в общем-то, тебе необходимо уложить в некую программу основы твоей. Соответственно, ты самое основное и там включаешь. Ну і гадзіны абмежаваны. Конечно. Это абсолютно Конечно. факт. То есть тебе Нормально. не нужно всю историю, ее невозможно тут вместить. Да в университете невозможно это все вместить. Но мы, соответственно, школьная программа, она подчеркивает тех деятелей, те роды, которые какой-то отпечаток оставили именно для истории нашей страны. Вот. И ну, чаще всего, конечно, позитивный отпечаток, в общем-то, рассматривается. Соответственно, если мы возьмем, ведь мы не учим Радивилов как род. То есть если мы, конечно, поедем на экскурсию в Несвижский замок, нам расскажут, в общем-то, Мгм. все это их родовод. Так мы учим Радивилов, которые участвовали в каких-то конкретных событиях. Януш Радивил, Казацко-крестьянская война, война с Россией, Кейденская уния. Все. Там, например, Радивил Пани Коханку связан с уже российской здесь интервенцией второй половины XVIII века и так далее. Мы не учим прям их там жен, мы не учим их там, кто родился, там, где учился и так далее. Мы Як, учим, дарэчы, что сцвярджаецца ў гэтым артыкуле. что Гэта для мяне дзіўна. связано именно с конкретным важным историческим каким-то действием, с унией какой-то, с войной и так далее. Ну так, Леў Сапега — гэта чалавек, пры якім прынялі. Статут, да, там трэці статут. Третий статут, да? вот мы про это и учим. Вот, соответственно, мы не учим, что он там, ну, вскользь, еще в старых учебниках, они сейчас как раз меняются, вскользь там было сказано, что в конце своей жизни он занимался упорядочением метрики и так далее. Но это, знаете, там таким шрифтом уже для дополнительного изучения, то есть, ну, вот в целом чуть-чуть какая-то информация дается еще. Если мы переключимся про этих князей, что они сделали для как бы нашей страны на тот момент? То, что они перешли на служение в России, да, они там переходили по своим каким-то убеждениям, православные князья, вот, где-то они не хотели унии соглашаться католичества и православия, но хорошо, да, они перешли, и они стали какими-то ключевыми родами в истории России. Вот, для нас это, в общем-то, как бы незначительно. Но насчет Глинского, тут сразу же можно сделать такой момент, что Глинского мы учим, потому что восстание Глинского, мятеж Глинского, это конкретно у нас там, в общем-то, много информации этому дается. У нас засталося 3 хвіліны да перапынку. Давайте яшчэ паразмаўляем. Вот тэма, якая была мне цікавая вельмі даўно, і тэма, якую тут таксама ускосна, але падымаюць. Калі Беларусь і Расія і РСФСР уваходзілі ў склад Савецкага Саюза, нам, напрыклад, пра часы смуты крамлёўскай казалі, што Іван Сусанін завёў палякаў у балота. Калі падумаць, хто такія былі палякі, гэта былі, ў прынцыпе... Есть даже статистика, да, что там какая-то часть, я цифру просто не помню, именно была из Великого княжества Литовского, что-то там 60%, что в этом районе. Дык вось, тут робіцца некая спроба вытлумачыць гэтыя канфлікты. Чаму ж Беларусь ваявала з Расіяй? І нейкім чынам ізноў жа неправільна, па меркаванні гэтай студэнткі, якая ці была, ці не было, па меркаванні аўтараў артыкула, гэта падаецца. Маўляў, спачатку нашы нападалі на Смаленск, пасля смаленскія нам давалі здачы. І вось гэта вось все было менавіта так, а не так, як падаецца ў нашых падручніках, што там наш Смаленск захапілі, а пасля там паднялося паўстанне. Вось як тут нам прымірыцца, да? Смоленск — пограничные земли, вот, за них вечно был конфликт. Вы этими должны понять, что после распада Киевской Руси начинается, в общем-то, два центра объединения русских земель идут. И первый центр — это именно Великое княжество Литовское. Потом уже Москва немножечко, она там начинает мужать, и она начинает пытаться перехватить инициативу. И идет в XIV веке конфликт между двумя центрами собирания русских земель. Вот, это геополитический конфликт идет непосредственно за собирание этих земель. И первоначально, то есть Смоленск, при Витовте, в общем-то, он становится частью Великого княжества Литовского. Он никогда не был частью до этого еще Москвы непосредственно. Поки ён быў паасобку. Да, Смоленское там княжество была конкуренция было, за тое, хто яго. Смоленское, там Черниговское, много княжеств было, они там наши делили Гомельщину и так далее. Вот, потом мы Смоленское захватываем, а потом уже Москва Смоленск это возвращает. И он начинает как переходное такое знамя. И только уже во второй половине 17 века он окончательно уходит к России. Ну, так ці інакш, але зрабіць выгляд, што гэтых канфліктаў паміж беларускімі землямі і маскоўскімі землямі не было, і ці зрабіць выснову, што гэта былі канфлікты паміж, ну, нейкай абстрактнай Польшчай таго часу, да, і вось Расіяй ці Масквой, таксама Больше складана. всего было конфликтов у нас именно с Россией. То есть мы не берем там цифры, но больше всего по количеству. Александр, мы працягнем гэтую размову праз 2 хвіліны, якія будзем слухаць навіны. Мы размаўляем пра гісторыю Беларусі і пра тое, што адказваць на захады расіян наконт нашай гісторыі, на навешванне на яе цэтлікаў. Перарываемся на навіны, працягнем праз 2 хвіліны. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Урадавая пастанова для школ. Забарона фізкультуры 2 дні запар і другой змены. Нагадаю, беларускі ўрад прыняў пастанову нумар 525 ад 7 жніўня. З дакумента вынікае, што забараняецца другая змена ў малодшых, сярэдніх і старэйшых класах. А таксама вывучэнне асобных прадметаў на падвышаным узроўні. Яшчэ адное новаўвядзенне: забарона праводзіць заняткі па фізкультуры 2 дні запар у адным класе. Нельга іх праводзіць больш за адзін раз на тыдзень першымі альбо апошнімі урокамі. Урадавая пастанова забараняе кантрольныя ў пятніцу, а таксама на апошніх гадзінах вучэбных заняткаў. Вучні першых і чацвёртых класаў не павінны ўвесь год сядзець на адным месцы. Іх павінны рассаджваць з улікам росту і рэкамендацыі лекара. Адбывацца гэта будзе двойчы на год, у верасні і ў студзені. Больш падрабязна пра гэтую пастанову перад новым навучальным годам вы можаце прачытаць на сайце еўрарадыё.фм. Аляксандр Лукашэнка лічыць, што ад яго перасталі хаваць рэальныя лічбы пра сельскую гаспадарку. Пра гэта ён заявіў падчас візіту ў Старадароўскі раён. Ён таксама паабяцаў, што да канца года ў Беларусі падлічаць, колькі ў гаспадарках загінула жывёлаў, а лічбы сапраўды вялікія. Статыстыка сведчыць, што летась у Мінскай вобласці загінулі 20 тысяч галоў буйной рагатай жывёлы і 103 тысячы свіней. Сёлета адзначаецца рост падзяжа на 17-24% адпаведна, паведаміў памочнік Лукашэнкі Аляксандр Косінец. Старшыня Мінскага аблвыканкама Анатоль Ісачэнка заявіў, што насамрэч рэальная карціна іншая. Паводле ягоных словаў, проста статыстыку перасталі хаваць, і таму лічбы выглядаюць такімі жахлівымі. Больш падрабязна пра візіт Лукашэнкі на нашым сайце еўрарадыё.фм. У прыватнасці, ён паабяцаў, што ў сельскай гаспадарцы Беларусі будуць падымаць заробкі да 1000 рублёў у сярэднім. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Нашае ўключэнне прысвечанае беларускай гісторыі, таму, што пішуць пра беларускую гісторыю расійскія сайты, у тым ліку ліберальны «Камерсант», і таму, што на гэтыя захады, закіды, маўляў, беларуская гісторыя насамрэч польская, Беларусь аддаляецца ад Расіі, і дзеля гэтага нейкія злыдні пішуць, перапісваюць нашу супольную гісторыю на еўрапейскі лад, так бы мовіць. Пра гэта мы размаўляем з рэпетытарам па гісторыі Беларусі, дырэктарам адукацыйнага цэнтра «Фабрыка ведаў» Аляксандрам Луцэвічам. Яшчэ раз прывітанне, Аляксандр. Ну, вось мы спыніліся на складаным, у тым ліку з гледзяшча ацэнкі, гістарычным перыядзе смуты, да, у Расіі пачатку 17 стагоддзя, у якой, у прынцыпе, літоўцы, беларусы, палякі ігралі вялікую ролю. У нас, я так разумею, гэты перыяд і перыяд, які быў перад ім, у падручніках падаецца даволі адназначна. Да? Спачатку у нас шмат дзесяцігоддзяў вайны з, божа, божа, з Іванам Четвертым, да, і вось пазней пачынаецца гэтая смута, падчас якой адбываецца перадзел земляў. Якія ў расіян могуць тут быць прэтэнзіі, што яны могуць прад'яўляць нам, да, і што мы можам ім на гэта адказваць? Ці слушная ў нашых падручніках трактоўка гэтых падзеяў? Понимаете, вообще надо зайти с очень важного момента. То, что логично вообще, что у каждого народа свой подход к истории. Вот это все-таки стоит принимать и признавать. Вот единственное главное, чтобы признавали и наше такое право на свой подход. Так вот, конечно же, с точки зрения России, это интервенция, вторжение с целью, в общем-то, как там, сместить конституционный режим, да, так пошутим немножко, вот, во времена, то есть тяжелого какого-то периода. Да, это правда. То есть с нашей же это позиции, это попытка, опять-таки, все-таки победить в этой войне за собирание русских земель. И более того еще, так как все-таки из песни слов не выкинешь, а католичивание здесь доминировало, католичество в тот период, и распространить католичество дальше на восток. Вот, у нас свои геополитические цели были, у них свои — отбиться. Вот. Соответственно, конечно, позиции могут расходиться. Это логично. И у нас в учебнике подается, конечно, однозначная: Речь Посполитая непосредственно поддерживала Лжедмитриев, потом ввела свои регулярные войска, вот, которые, в общем-то, пытались и захватили даже Москву. Но, да, вот этот момент Польша не Польша, потому что, опять-таки, мы здесь привыкли, и это правильно говорить, Речь Посполитая, да, она полностью называлась обоих народов, но, то есть так никто не говорит. Но вот Россия, она всегда для себя выбрала позицию: Польша, Это как такой один из тоже противников исторических, его везде надо подчеркивать, что это именно везде Польша была. И даже если фильм посмотреть, ведь 1612, довольно знаменитый российский фильм, то есть там сугубо Польша и там Святая Польша, Русь, Польша, и Польша, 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 Мгм. Польша. То есть про ВКЛ там ни слова нету. Вот. Но это понятно тоже, это тоже элемент пропаганды, Тут, мне на самом здаецца, деле. Цікава. Я са здзіўленнем у свой час даволі даўно даведаўся, дакладней, падумаў пра тое, у чым значэнне слова «Рэч Паспалітая». Гэта калька з лацінскіх словаў Республика. «Рэспубліка», то бок нейкая агульная рэч, да? То бок словы «Рэч Паспалітая», які ў прынцыпе у нашай свядомасці і, я так здагадваюся, у свядомасці людзей, якія жывуць на ўсход ад беларускай мяжы, гэта сінонімы Польшчы, да? То бок Рэч Паспалітая роўна Польшча, да? Хаця насамрэч гэтае слово азначае рэспубліка, напрыклад, Рэспубліка Беларусь, да? Да. Вось, і калі яна называлась Рэч Паспалітая двух земляў, ну, калі ласка, рэспубліка двух земляў, да? Дзе тут слова «Польшча»? Нема. Павел, Беларусь и Белоруссия. Ну, Вот. Беларусь і Беларуссия. Дарэчы, я хацеў з вами паспрачацца. Часам даводзіцца даваць інтэрв'ю расійскім медыям, так яны там выпраўляюць. Калі мы кажам «Беларусь», яны ўсё роўна Да, всё, пишут. на друку, яны, нават калі гэтая студэнтка была і казала «Беларусь», то яны ўсё роўна выпраўляюць самі. Может быть. «Белоруссия», да, і ну, тут ты Не нічога аргумент. з імі, да, не аргумент, паробіш ну, і хорошо. рады ім не даш. Можам рухацца па асі часу крыху далей і далей. Пасля смутнага часу ёсць пэўны перыяд росту Расіі, наадварот, пэўны перыяд крызісу у нашых землях, і можам нават ужо сягнуць у канец 18 стагоддзя, калі быў у Беларусі, калі былі падзелы Рэчы Паспалітай, да, і калі было паўстанне Тадэвуша Касцюшкі, безумоўна, антырасійскае. Нашы сябры Акадэміі навук днямі заявілі, што Тадэвуш Касцюшка, он ўсё ж такі быў не за Беларусь. Ён быў за Польшчу, а значыць, не за Беларусь, да? Вось, і мяне, калі шчыра, вот, ведаеце, як кажуць у моладзі, сёння падгарэла ад гэтага, да, вось, ну, таму што недавно Касцюшку адкрылі помнік. Бываў я шмат разоў там, у Мерачоўшчыне, побач з Косава, дзе была, знаходзілася і зараз адноўленая яго родавая сядзіба, дзе ён нарадзіўся. І ад таго, што Тадэвуш Касцюшка польскі шпіён, я не зразумеў гэтага. Як гэта можна дапусціць, на чым яны грунтуюцца і што ім адказваць, да, як з імі можна спрачацца? У нас кругом польские шпионы, да, и Калиновские. Не ў 37 годзе, Ну, здаецца, да, да, але ўсё роўна. Да, забавно. В 1937 году там были польскими шпионами даже те, кто ни разу в Польше не был. Вот, вообще никак это. Очень тяжело, конечно, с академиками спорить. Да. Тут Однако просто аўтарытэт у нас. Авторитет, да, я вот Здесь не да. академик, я сознательно ушел из магистратуры, из ТФАКа БГУ, решил не продолжать научно. В общем-то, может быть, тогда где-то были бы мы на равных, но все интервью я читал нашего уважаемого академика, не интервью, а там была запись на прием. Вот, и, ну, я цитату могу привести. «Я в первом классе забыл про Калиновского и Костюшка, у меня две диссертации про Великой Отечественной войне». То есть даже если с этой точки зрения посмотреть, человек все-таки, он хоть может быть несколько раз академиком, но если ты не специалист в каком-то периоде, ну, ты уже, ну, не совсем не авторитетен в этом периоде. Ну, Нельзя ладно. быть академиком Бог с ним, по да, всем. да, даже бог с ним, с этим. Важный момент, что здесь же, а кто у нас, как там, белорусский, кто белорус? Если, в общем-то, само название «Беларусь» весьма позднее. Кого назвать? Опять-таки, мы можем говорить, он говорил там на польском языке, я сейчас на русском говорю. Меня, значит, можно будет потом сказать, что так это он русский был непосредственно, что на русском что-то говорил. То есть это такие манипулятивные какие-то вещи, то есть можно за что-то зацепиться без контекста и очень легко манипулировать с теми, кто контекст не знает. Так вот, контекст того времени — это Речь Посполитая обоих народов, союзное государство, можно так назвать, где-то в большей еще степени интеграции, где доминирующая позиция Польши, но это наша страна. Вот. И, соответственно, он защищал нашу общую страну. И рвать его там поляк или же литвин, он, да, еще что-то, да неважно. Он защищал нашу страну от иностранной интервенции. Точка. Все. Просто. Цяпер абставіны змяніліся. Далей мы маглі ўступаць у якія заўгодна саюзы, і ў прыватнасці быў Савецкі Саюз, зараз саюз з Расіяй. Але казаць з сучасных пазіцый, да, ацэньваць тое, што адбывалася там 2-3 стагоддзя таму, як у прынцыпе і мне здаецца, і спрабуе, вось у чым хіба гэтых развагаў, да, калі з пазіцыі сённяшняга дня, калі мы з Расіяй як бы сябры, да, вось спрабуюць ацаніць дзеянні таго ж Касцюшкі, таго ж Каліноўскага, таго ж Суворова, да, вось у гэтым-то і ёсць хіба. І мне здаецца, што гэта галоўнае, што можна адказваць як бы гэтым людзям. Да, была іншая сітуацыя. І вось тое, што Касцюшка ў выніку патрыёт, які бараніў тую дзяржаву, да якой тэрытарыяльна на той час належала, ну, вялікая тэрыторыя Беларусі, да, гэта факт. Ну добра, а што з Суворавым тады? Вось там прагучала таксама такая вельмі правакацыйная фраза: калі б не было Суворава, не было б Беларусь, да? Да. Вось цікава, я бы адказаў: калі б не было Касцюшкі, дык была б Беларусь? Ну, як бы. Тут я видел шутки на этот счет там изначально. Если б не было здесь там Радимичей, то там, не знаю, не было бы Беларуси, если бы здесь не было бы там еще кого-нибудь. То есть это под любого можно взять. Вообще, то есть так все это, ну, честно сказать, ощущение, что просто подгоняют, то есть вот это в что-то нестандартное тебе пытаются просто под рамку, под какую нужно подогнать. А история, к сожалению, здесь манипуляции очень легко. Берешь ты что-то вот на одно давишь, и, в общем-то, те, кто люди не разбираются, они в это верят. Я просто касательно еще аналогию хотел бы привести, там польские, не польские. Смотрите, когда была Великая Отечественная война, что немцы разве говорили про наступают солдаты, это там советские солдаты, кто-то там, они русские чаще всего говорили, это русские по доминирующему какому-то количеству населения и так далее. Так что сейчас советские герои, те, которые уроженцы Беларуси, мы тоже можем сказать, ну, они же советские были. Вот, здесь, ну, такие вот очень банальные аналогии, но можно крутить. То бок, на жаль, мы жывем на такім, як это кажуць, скрыжаванні Еўропы, да, дзе шмат разоў усё змянялася. Геополитический выбор нынешней именно политики, да, в том, что одно не замечать, другое подчеркивать. Вот и все. Да, соответственно, здесь это уже не история, это идет идеология. Якое выйсце? Разумны чалавек, ён у гэтай сітуацыі што мусіць рабіць? Імкнуцца да нейкай збалансаванай пазіцыі, чытаць і з таго, і з гэтага боку, да? Критическое мышление. То есть мне вспоминается всегда на этот счет, когда начинался конфликт в Украине. Цікавая акалічнасць: здавалася б, чым больш разумны чалавек, тым больш рэчаў ён мусіць ведаць напэўна, да? Ну вот як бы хочется так думаць, да, але Наоборот. направду ўсё Наоборот. наадварот: чым больш разумны чалавек, тым больш рэчаў Надо сомневаться. ён, да, ставіць пад сумнеў, да, што яны тыя, а не іншыя. Ну што ж, спадзяюся, што тым, хто слухаў наш эфір, мы далі хаця б некаторыя адказы на пытанні, што адказваць, калі вы адчуваеце, што нехта спрабуе выбіць з-пад вашых ног зэдлік, да, і сказаць, што беларуская гісторыя зусім не беларуская, а насамрэч польская, да, і што мы ўвесь час былі з Расіяй, а Смаленск, ну так это вы першыя пачалі там, а гэты адказалі Мы там. защищались просто. Да, і ўсё такое. Вось, спадзяюся, што гэтыя адказы былі пачутыя. Сумневайцеся, сябры, імкніцеся да збалансаванай пазіцыі, не губляйце крытычнага мыслення пад уплывам прапаганды. Такія будуць высновы нашай сённяшняй сустрэчы з рэпетытарам па гісторыі Беларусі Аляксандрам Луцэвічам, які таксама з'яўляецца дырэктарам адукацыйнага цэнтра «Фабрыка ведаў». Дзякуй вялікі, Аляксандр, Вам што прыйшлі спасибо, да что нас. пригласили. Будзем запрашаць вас яшчэ, Договорились. таму што мне здаецца, што это яшчэ не заканчэнне гэтай гісторыі, да, і што шмат яшчэ будзе захадаў на беларускую гісторыю, але пра гэта ўжо ў наступным эфіры. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.